Ndi ulemu wonse wapamwamba tikufuna tikulandireni kulikonse kumene muli. We are 16 minutes late chifukwa cha ma connection amafoni, koma this is the inaugural edition ya msonkhano mafana kuzochitika zambiri mbiri ya nene manena kuti so this is the inaugural edition ya program yathu ya Mulimba. We are focusing mainly on the Secretary General. Stikhate kulankhula ndi ma Secretary General zipani zosiyana-siyana. Akabwera MCP tidzayikiranso nyimbo zawo za MCP. Iyumveka pasipasi ya DPP Abechaloya. Akutipatsira programu imeneyi ya Mulimba ndi Oxfam, Warwick komanso Center for Civil Society Strengthening ndi chithandizo chochokera ku European Union ndi Embassy ya Iceland. Ndipo maganizo programu iyi sikuti ni maganizo ine ayi kapena at times koma mabungwewa. So it's a sponsored program. Atipatsira ndi amenewo Oxfam, Warwick komanso Center for Civil Society Strengthening. Ndelero tikhala tikulankhula ndi the Honorable Peter Mukito amene ndi Secretary General wa chipani cha Democratic Progressive. Ndeni nanena kuti osadabwa ndi nyimbozi. Lero tuyankhula ndi DPP. Akabwera MCP tidzayikanso nyimbo za MCP, koma lero potera la DPP nyimbo iyi akuti Abechaloya. Tikulandireni the Honorable Peter Mukito, Secretary General wa chipani cha DPP. Ziko kwambiri Brian, tasokoza kwambiri mapikira ulemoko. Ziko ucheni nyimbo iyi adayimba bwino tazimayiwa. Azulaya amene omusinga bino uchadwe komanso mavilili yawo ousa mudio ndiki. Ayi musatero. Kwambiri. Amavina bwino azimaya amenewa? Munaone ya Brian kukonfession imene anachitira tonse tinakanika kugona usiku wonse. Ezo. Simunagona ya Secretary General? Ayi zito ayi. Akuti Abechaloya ndiye kuti chani kodi kapena muna muzimvetsa? Aya Abechaloya hata amene ndikusonyeza nyimbo zimene zinachoka ku Nkatapewo. Oho. Andi kumene kwa kanena kuti Abechaloya ndiye kuti ayiponyera patali kwambiri. Aha. Ngani yake ikutero. Ayi chabwino, ayi nyimbo ya mphamvu kwambiri. Mukukonzekera bwanji ulendo wa ku September 16 ngati chipani cha DPP? Ulendo mene utu ife taukonzekera ndithu. Ano ndikunena pano ma primary linkati kuyesesa kupeza tsogoleri amene azatiyang'anire kuma constituencies uku. Komanso kuma ward panopo dazalinkati kati amene timati ma primary. Akuyenda bwino ndithu, osalepera odandaula nadandaula. Koma tikuona kuti kwabwera anthu ambiri amene aonesa chidi kuima ngati ma councillors komanso ngati ma shadow MPs kusonyeza kuti chikoka cha chipani cha DPP anthu adakali nacho kwambiri. Ndi champhamvu bwanji lero chipani chanu cha DPP? Brian, chipani cha DPP panopo paliponse pamene mungapite nkhani imene anthu akukamba ndiyoti koma chipani cha DPP chichibabweranso. Anthu akutero chifukwa cha zimene zikuchitika mdziko muno pakali pano.
aja munthu kuti usaiwale ukachoka kubanja ukakakwatira kwina umati ukakakhala kumene kuja umati ukaonanso kuti kunonso ndinazangoziputa. Amalawi afika pamenepo tsopano kuti bola wakalemo uchi. Anthu ankafuna mbali kutema katatu kudya katatu kaja kakanika. Okay. Mafuta malaini ndendamina tikwaona m'misewu. Ukakhala nkhani ya forex iyo ndiyo sakalamba nditi. Ndi anthu akuti akakhala paliponse angoti ino adadi DPP ukapita mabala munkhani yake ndimene ya pecha lawyer kuti kodi kunonso zikutero ese. Ndithu Brian. I'm glad kuti mwakamba nkhani ya food security. Ndimafuna ndinene kunena kuti ndikufunseni kuti mwakonza zotani kuti anthu adzakhale ndi chakudya chokwanira kapena kuti anthu adzakhale ndi chakudya mdziko muno, because ndi nkhaniso ina imene yakhala ngati yamera mphongo pa ulendo opita ku September 16 kuti nkhani ya chakudya. Chipani chanu cha DPP chikuti bwanji pa food security? Brian, chumatu cha dziko lino la Malawi chimaphunzidwa ndi zinthu ziwiri. Choyamba kupezeka kwa chakudya, komanso china chachiwiri mitengo yabwino ya chakudyacho. Ndipo mukaonetsetsa ulimi ndi omwe umathandizira kuti anthu a mdziko muno akhale pa ufulu wa umphawi. Chifukwa cha kudzera mu zokolola zawo. Kwa zaka 17 zapitazi chuma cha dziko lino 30% yakhale kuchokera ku ulimi. Andikukwera kwa katundu mdziko muno kwaonetsa kuti 54% yakukwera kwa zinthu imachokera pa kusowekera kwa zakudya. Ndipo muchakudya chimenechi chikuchita contribute 62%. Kusonyeza kuti kwatu kuno ku Malawi tikanena kuti chakudya nkhani yake ndi ya chimangayi. Chimanga ndi chimene tonse timaonetsa kuti ichi nditu wina aliyense Malawi akhale nacho. Inu mukumbukira Brian mukaonetsetsa pa makakatu emblem ya chipani cha DPP mukapeza kuti pepa tinachita kuyikiratu chimanga folo. Ndipo chimanga folo chimene chitatu chimene tinachigawa kutengeranso ndi maregion political district amene tili nawo. Kumpoto, pakati, uno kumwera, komanso kunzatu ku Eastern region. Kusonyeza kuti ndi khumbo lathu la chipani cha DPP kuti tiyesetse kuti Malawi muno pakhomo pena paliponse titukule kuti aliyense akhale ndi chimanga komanso chimene kuti chakudya chokwanira kwa wina aliyense. Ngati mwango, yes, please proceed. Pazifukwa zimenezi ndi chifukwa chake ifeyo achipani cha DPP pakali pano tikukonzekera kuti pano mukayang'anitsitsa Malawi mwathumu zinthu zativuta. Akudandaula kuti ino koma mwina mwake kwina kuzativuta takumana ndi zovuta zambiri. Komabe pena tikuona kuti pakuperewera kuti mwina fundo zimene tabwera nazo kuti mdziko muno mukhale zakudya zokwanira ndi zimene zakhala ngati zatiperewera. Ifeyo kubwera kumene tikubwera pa 16 September pano takonza kuzachita zinthu zimene ndiyo kusole pakali pano. Tikuona ngati kuti maulimiwa tiwagawe bwinobwino kuti madera osiyanasiyana akhale ndi mbewu zake zoti kodi mbewuzo azizala zindi. Kuli ngati chigawo ngati cha anzathu ku mtsinje wa Shire uku kukwawa ndi Sanje. Ndipo ife tawakonzera kuti mbewu ya mchewere mapira zimene zitiyese kwayesera kwapasira kuti kumene kundiye zimene angathe kulima kwambiri. Chifukwa chonena kuti kudera kumene kumakhala kuti nkovuta kwambiri nkhani ya madzi. So kwalimbikitsa anthu amene wakumapasa kuti limani chimanga tikuona ngati sizithandiza. Koma tichite promote zinthu ngati kapena mbatata alime ndithu zokwanira chifukwa zonsezi ndithu ndi zakudya. Komanso tikunena kuti madera amphepete mwa nyanja yathu ya Malawi pakati ndi kumtunda kwa mtsinje wa Shire alimi amadera amenewa adzathandizidwe kuti mbewu yopasa thanzi ya chimanga yomwenso njopirira kuchilala mpunga wa makono mbatata ya makono ya kolowa ndi mbewu zina kuphatikizapo kubyala mosakaliza chimanga ndi chinangwa.
Nandolo ndi nyemba zomwe zisinthalana ndi ulimi wa Mtedza ndi Khobwe Nandolo kapena Thonje zimene zinthu zote kuganiza kuti tidzalipikise kwambiri muganiza kuti ukadaulo wa agriculture tiwathandizire kuti ukadaulo upite kutsogolo koma tidzachita zimenezi poonetsetsa kuti ndi ma extension workers amene azawathandizira alimi amenewa kuti zolima zawozo zikhale kuti zikutsatira ulimi wa makono. Muganiza kuti Amalawi 2020 adanena kuti DPP sitikuifuna. What has changed now kuti mukhoza kukhala ndi confidence imeneyo yonena kuti tikubwereranso pa 16 September? Mugazo kuti chasintha ndi chani? Nidu chitendere nthawi zina siwabwino. Ukakhala nthawi zina munthu kumadya kumakhuta umaona ngatinso kuti mwina mwake zinthu sizikuyenda bwino. Mungaonetsetsa kwambiri mu chaka cha 2020 kunali akatchali anyamata oziwa kuyankhula amene ankati akayima iwenso kumanena kuti sha koma Malawi azafika ndipoteropo. Anthu analonjezedwa zinthu zimene chinakopa anthu ndi zinthu zimene ankaziona pa nthawi imeneyo ndi malonjezo amene ankapasidwa pa nthawi imeneyo. Ankakhulupirira kuti anthu amene ankalonjeza aja akawayika mboma zinthuzi zidzasintha kusintha kwake mwinanso zoti sizinaonekepo. Tinalonjezedwa zinthu Brian mukukumbukira talonjezedwa zinthu muziko muno. Now anthu aja ndi aonano tsopano zija ndili mkakamba poyamba zija zonkazi woyamba kuti pa zaka 5 zija zatha kodi tapita patsogolo kapena tabwerera mbuyo. Ndipo Amalawi ambiri wina aliyense mwachilungamo akumatsimikizira kuti ayitabwerera mbuyo Amalawi. Ndipo zaka izi the 5 wasted years zoti sizinachitikepo ulamuliro ngati Malawi muno tunabwerepo Brian. So muganiza kuti Amalawi adasintha maganizo za mmene amayionera DPP? Tachita research and inunso mwaonapo kuti anzathu Afrobarometer komanso ena achita conduct ma research awafunsa Malawi. Sizinthuso zoti mwina mwake tingokamba pano chifukwa chonena kuti ine ndine mlembi wa chipani ayi. Koma izi zoti anthu ena apadera amene anayesesa kuti titafufuza kuti Malawi tili pati. Kodi tikutukuka kapena tikubwerera mbuyo. Ndipo anakupasani mafigures zinokha kuti anthu chiyembekezero chawo panopo chimene akuchiganizira kwambiri ndi chipani cha Democratic Progressive Party ndi mtsogoleri wake Professor Arthur Peter Mutharika. Chabwino ngati mwango tipeza kumene mukumverayi ndi programu yoyamba tikuitcha kuti Mulimba imene tikuyankhula ndi key players in the elections. Ndipo madzulo ano ndili ndi the Honorable Peter Mukhito amene ndi Secretary General wa chipani cha Democratic Progressive DPP. Tikhala tikutenganso ndemanga zanu posachedwapo mpano ngati muli ndi ndemanga kuti mwina mwafuna mulankhule ndi the Honorable Mukhito tikhoza kutero. Koma tikambe nkhani ya tonse tikugwirizana kuti economy yathu is troubled and zimenezi zakhala motere chonchi kwa nthawi yayitali. Apita Mutharika akuti bwanji za economy, adzapanga bwanji za economy? Professor Arthur Peter Mutharika kuyambirira akukumbutsa Malawi zomwe anachita mchaka cha 2014 atalowa mboma. Panthawi imene 2014 DPP mabwera mboma tinapeza mavuto amene ndalama za nkhani zinayikidwa m'matumba mwa anthu mmene munjira jamkatika chikezi. Ndipo dziko lino linali madonas nthawi imene ijayi atatsitsawa kuti izi sitinazione. Yeah. Koma iwo atabwera 2014 muzaka ziwiri anayesesa kubwezera chuma cha Malawi. Amene sinkafika chipati cha DPP mboma chinachosa inflation imene inali pa 27%. Ndipo pa nthawi imene timati tikuchoka mboma 2020 tinachitabwera kale pa 8%. So izi sizoti tikungokamba chabe koma ndi zinthu zonena kuti Professor Arthur Peter Mutharika komanso chipani cha DPP chinachitako mbuyomo. Ndipo pakali pano ndikunena pano kuli timu kale akadaulo odziwa za chuma amene panopo ndikunena icho ali mkati adakalikiki kuona kuti kodi mu September muno tikazati kalowa mboma
kodi tizatani kuti amalawi umene akuona wa mavuto wa zachumawo kodi tipange bwanji. Ndipo katifunsa kuti kodi aprofesa kuti bwanji ndi chipani cha DPP ndikusimikizirele baya ndi mtundoso wa Malawi kuti chipani cha DPP chili ready kuti chosa pa mavuto amene tili nawo pakali pano kuti tichite patsogolo. Chabwino 099 8475904 ndi nambala imene mukhoza kutiimbira kuti mulankhule ndi the Honorable Peter Mukito amene ndi ochokera ku chipani cha Democratic Progressive. Manena kuti tikhala tikulankhula ndi ma Secretary General zipani zosiyana-siyana the whole of this month every Thursday nthawi ngati imeneyi. Koma nyimbo ikumveka pasipasi ndi la gulu lochedwa Sendera Sisters ndipo iwowa ndi azimayi ku chipani cha DPP. Honorable Mukito, President Lazarus Chakwera polankhula lero pa msonkhano otsekulira trade fair adati wawina kale masankhowa mwayilandira bwanji nkhaniyo? Kodi abapaka mwachimene podya zanchere podya zanchere ndakuza ni kuti akatsali amene watu kuyambira 2019 mpaka na 2020 aprofesa amati akachita programu iyo sali mboma iyo ali kumbali yosusa iyi chilichonse chimene amachita profesa amanena kuti palibe cha nzeru. Ndi aprofesa nthawi imeneyi mukukumbukira nkafunsa kuti chabwino zimene ndachitazi ngati si cha nzeru tandithandizeni tandiuzeni ndichite bwanji. Amakanika kupereka yankho. Lero Malawi tikuchitira umboni kuti kulephera kupereka yankho kuja munalibe chilichonse ndi zimene taziona lero. So ngati akupita nawo anthu a Malawi kuti aponya awina kale ayi kuti ayi ndithu very weni wankhani uzadziwika bwinobwino pa 17 September pano akunyamula katundu kupita kwa Malembo kulilongwe. Onyamula katundu ndani? Amene mwachula mutandana muti achakwera dzina lomwe achakwera a president yathu adziko lino. A president yo ndithu ulendo ndipo ayambiretu panopo ayambiretu kusamusa ting'ono chifukwa amalawi sakapitirire. Andifunso limene ambiri wina anakambaponso nkhani imene akumfunsa nzake kuti kodi yowa anzathu akumanena kuti akuti apitirizaso mpaka na kukafika 2027 ndi amafunsa nzake kunena kuti mufuna muzipita nase kuti ndifunsenso kuti kodi yowa ati awina kale afuna atitengere kuti chimene sanatichite ife amalawi icho chowawacho chimene sitinachimvecho ndi chani. Chabwino 099-847-5904. Yes sir, dzina lanu ndi kumene muli? Ndimumvochedwa Chief Magbize. Magbize tikulandireni kuchokera kumulanje. Pese tisokoze kwambiri kuchokera kumulanjeko kuchokera kuna echipoda imenda nkulira mukuti ndimayimirira na echipoda koma langa ndifunso. Yes. Alo? Ndokumvani. Kodi olemezedzeka inu ngati chipani chanu cha DPP chidapezeka kuti mwina mwatsoka inu mkonja kwanu muzavomereza polingana kunena kuti ni mpikisano. Chabwino akuyankhani. I don't know if you are able to hear our oimba athu amene akutimbira pa telephone Honorable Mukito. Amene ndithu ndamva funso lawo kwambiri loti kodi tikazauza tizavomereza. Yes. Ifeyo tu achimwene ndife chisazo cha demokrasi kuno ku Malawi. Andi ndikuti zimene mukundifunsazi zinachitika kale mchaka cha 2020. Anzathu atawina sitinavute tinangochoka ife ndikupita kuti tabwera tizaonena luso lathu. Ife achipani cha DPP timakonda dziko lathu la Malawi komanso mtundu wonse wanthu amene akukhala muno mdziko lathu la Malawi timakukondani ndipo timakunyadilani. Mukatipasa chiganizo kuti lamulani ndipo timakutumikirani
komanso mukatiuza kuti ayi tifuna tione zina sitimachita makani chifukwa mipando iyi yosankhidwa ayi sizi akukamba zathu akuti lero masana mani akuti ndawina kale awina kuti voti anthu aponya kuti mipando iyi tudziwa chimene chili mkati mwa nzako. So ifeyo tikusimikizireni mtundoso wa Malawi kuti ngati titati DPP sinachite bwino tipitirizabe ndithu moyo pozindikira kuti inuyo zimene mwasankha Malawi ndiye zoti ifeyo tizilemekeze chifukwa ni maganizo amene mwafuna. Andi chimene nimati ndipemphenso ndionjezerepo chifukwa pali anthu ena amene amafuna apondereze kumva zimene anthu afuna. Tikati voti ndiye kuti tikupereka mwayi kwa Malawi choyamba kusankha atsogoleri amene akuafuna kuti awatumikire. Ndiye akanena mukaonkhesa mavotaji akanena kuti inu mwaluza chimene chimafunika ndi kuvomera kuti zikomo kwambiri anthu sanatifune. Akakusankhani ndiye kuti anthu onse aMalawi agwirizana kuti muwatumikire. So ife tizavomera ngakhale tikudziwa kuti pa 17 tizakhala tikumuyimba nyimbo yathuyo Abechaloya. Pa 17 mudzakhala muimba Abechaloya? Abechaloya nditu band. Zikomo kwambiri 099 847 5904. Programu ya padera imene tikuitcha kuti Mulimba ikumvekanso mawayiresi ambiri tikulankhula pano. Zimene tikuchita panozi zikumvekanso mawayiresi ambiri mdziko muno mpaka kunkhota uko mpaka kuchitipa mawayiresi akumeneko apala yomweyi. Kuyimba kwa mphamvu kumeneko kwa Phungu Joseph Nkasa kuchokera pa chimbale chija kuti mamilioneya i nyimbo kayuzeni nkhandwe. 099 847 5904. Ndine Brian Banda. In this edition ya Mulimba we are profoundly honored masana wano kukhala ndi the Honorable Peter Mukhito amene ndi Secretary General wa chipani cha Democratic Progressive. Mlendo watu oyamba masireza amenewa ama program. This is Times Radio. Hello. Hello, Brad Banda. Tikudziweni ndi kumene muli madzulo wano. Ine ndine Wilson Phiri kuno kwa Goliath Kutyolo. Aphiri tiyankhuleni Kutyolo. Ndini mafunso angapo kwa Mukhito. Chabwino. Amalawi era ukamba DPP bwerere.
komano ndine mafunso nditara kudimva mafandidziwe nthawi ya DPP anthu a umali wacha ubino anavutika kwambiri chabwino ndipo zatha chabwera boma limene liponi iwo angasimikize bwanja zapa umali maubino kuti atawinanso a DPP kuti anthu amene wazadetezeka chabwino maboma ambiri mpaka kuno kumwera cholo mulanje machinga anthu ambiri anafa anthu ambiri anataya miyoyo yawo ndipo sizachite bwino ayi chabwino ndipo soamba ndimene kuti pachiwiri yes iwowa akulamula anasisa maphunziro kwambiri basi anachosa JC mwachitsanzo ndipo mbado umene uchomesoebe JC uja sinachite bwino pa equity yawo tibafuna tifunse kuti iwowa akazalo wanthu kuwina azabwezera azachosaso JC kawiri kuti swanasa malembe JC chabwino funso losiriza iwo atawina pa nkhani ya infrastructure maka misewu misewu yambiri imene yamalima mdziko muno sinalolongosoka mwachitsanzo msewu waku area 23 chipasula atangoupaka musakhala bwino kuti pano udaonongeka koma ndalama zambiri mabiliyoni amalawi adapita ndifuna amukidwa atsindikire atawina aizapanganso misewu ya substandard ngati imene amapangira muja funso langa kuno kwa Goliath mcholo ndikuthokozeni kuti munatiimbira madzulo wanga Honorable Mukito sikoma kwambiri ndithu mutithokozere mafunso atatu abwino kwambiri ndikupira kuti funso loyamba kukhuzana ndikhani ndi achira bino kuti pa nthawi imene chipani cha DPP chinali mboma amalibino chitetezo chawo chimaoneka kuti chikuvutirapo kuti azapitizabe tiwatsimikizira bwanji ndiwatsimikizire komanso mwina ndiwasire ndi funso kuti kodi ndi chifukwa chani nthawi imene ja DPP ili mboma achalibino amaphedwa koma lero DPP ja inatuluka kupeza kuti kulizi funso limene limwina ndoti tithandizane kuyankha chifukwa mwina pamene tingathe kuonesa bwinobwino kuti kodi vuto anali ndi vuto ndi ndani ndi amene anali mboma kapena amene anali kunja kwa boma koma ndiwatsimikizire kuti ife ndi cholinga chathu kuti wina aliyense wa ulumali kapena wa fungo la chalibino komanso Malawi wina aliyense ndipo ine ndikukhulupirira kuti mukudziwa kuti mfundo ina imodzi ya chipani cha DPP ndiye chitetezo so ndiwatsimikizire amene atifunsa funsolo kuti ife a DPP tidapitiriza kuonetsa kuti Malawi wina aliyense ali ndi chitetezo chokwanira. Funso lachiwiri afunsa nkhani ya junior certificate kuti mu nthawi ya ulamuliro wa chipani cha DPP anachosa junior certificate kodi pano kuti tizachosanso ndimati ndingowakumbutsa kuti chipani cha DPP nthawi imene chitachosa kuti Malawi asiye kulemba kapena anatu asiye kulemba maiso a junior certificate anthu anadandaula ndipo ndiwakumbutsenso kuti ndi chipani cha DPP chomwecho chimene chinasintha ganizo lake. So sikuti pali wina ake amene anabwera kuzatizira chiganizocho koma chipani cha DPP chifukwa chipani cha DPP ndi chakumva tikapanga chinthu chonena kuti Malawi mwina sangasangalale nacho ife nthawi zomweyo timabweza chifukwa Malawi timawayika patsogolo nthawi zonse. Akambanso za msewu wa kuti ku area 23 kuti I think unali wa substandard kuti sitilapange misewu yabwino. Mwina chimene ndikunena kuti ndi udindo wa ife Malawi kuti ma project athu onse amene boma likukhazikitsa tizikhala nawo chidwi ndi kusatiranso kuti kodi zonsezi zikuchitika chifukwa chani. Chifukwa ngati msewu wamangidwa ndikupezeka kuti msewu ja 2-3 days wapezeka kuti msewu jaonongeka ndi udindo wathu ngati ife Malawi kwayika adindo pamalo poti atilongosolere kodi chimene chachitika ndi chani. Chifukwa mwina iwo ndine tikuzomakambirana sitikudziwa kuti kodi msewu umenewu pamene ankaumanga unalowa ndalama zingati kodi ma quality standards amene anagwirizana ndi ndalama zimene zinagwira ntchito pa nthawi imeneyo zinali zotani. So pamene pakhoza kukhalapo ndivutirapo koma ndikhumbo la ife kuti misewu imene a DPP imene anamanga mukukumbukira ni msewu wa Mangochi umene uli ngati msewu umene panopo ndi chisanzo cha misewu komanso msewu wale msewu wa Nkhatabe idakalipo mpaka pano idakaonekabe. So uwa area 23 mwina ndi afunsa amene anamanga ndikukhulupirira kuti anali ali Longo State Assembly kuti onda adindo a Malawi
itota tiye ndikawafunse kuti isewu umene uyiniyo kuti isewu 2 days upezeke kuti waonongekazo chinachitika ndi chani. So umene ndi udindo wathu waisa Malawi oti tikhale nawo amene tikubwera mboma tikupasaniso udindo umenewu kuti pamene chipani cha DPP silinachite bwino muzitiika ifeyo kuti tizikhala accountable kuti tizikuyankhani tizikupasani mayankho nthawi yomweyo. Pali nkhani ya Honorable Mukito, nkhani ya unemployment. Boma limene lili pano linalonjeza kuti adzalemba anthu 1 million. I don't know if that has been done. Koma ndimafuna ndimve inuyo mukuti bwanji za kusowa kwa ntchito. Tili ndi anyamata ambiri amene achoka ku university, ena achoka m'makolejimu. Nkhani yawo ndiyo kodi ntchito tipeza kuti. Mukuwalonjeza zotani anyamata ndi atsikana amene akufunafuna ntchito? What is your stand pa nkhani imeneyi? Brian, ndasimikizire amalawi onse komanso achinyamata kuti chipani cha DPP nthawi zambiri sichiyang'ana pafupi, chimayang'ana patali. Ifeyo timakhulupirira kuti anyamata athu achinyamatawo atachite invest ndi ma skills osati kungolembedwa ntchito kokha ayi. Mukumbukira Brian kuti Professor Arthur Peter Mutharika anayambitsa Malawi muno ma technical colleges amene amafunzisa achinyamata athu luso losiyana-siyana. Mukayang'ana ma technical college amene aja ena anatha mpaka na pano sakugwira ntchito chifukwa choti mwina anzathuwa sakuinvestesa kuti munthu nyamata kuti timuthandize chimafunika ndi chani. So ifeyo ngati achipani cha DPP tisapitirizabe panopo ma technical colleges amene tinamanga ndipo sakugwira ntchito tizayesesa kuti ma technical colleges amene aja tiwadzuse kuti achinyamata athu tiwapase luso lokwanira osati longolembedwa ntchito lokha ayi komanso kuti iwowo atha kumalemba anzawo ntchito. China chachiwiri Brian kwa achinyamata athu tiwalonjeze pano kuti DPP pa 16 pano ikalowa mboma tikuzayambisa thumba la Youth Enterprise Fund ndi ndalama zokwana 100 million pa constituency iliyonse. Ndalama zimenezi zofuna kuthandizira achinyamata athuwa kuti atha kumabwereka amene ali ma skills osiyana-siyana kuti athe kuyamba ntchito zawo za business paokha komanso kuti agule katundu ogwiritsa ntchito pa business yawo osiyana-siyana ameneyo. Komanso tizakhazikitsa magulu achinyamata ndi malo okopa alendo madera ofuna kukopa anthu kuti adziona malo opasa chidi wezisa kuti achinyamatawo nawonso athe okha azitha kumazipezera ndalama zawo. And china Brian nimati ndikapepo chimodzi chonena kuti ifeyo pa nthawi imene munatifunsa nkhani ya zachuma china mwina chimene nayiwala kukamba kwambiri chonena kuti chipani cha DPP nthawi zonse chinayendetsa boma kuyambira 2014 mpaka na 2020 pa chimachoka with a lean cabinet. Commission wasimikizira ya Malawi kuti tikubwera pa 16 with another lean cabinet ndipo a professor atiudziratu kuti ngati muziti mbwetumbwetu kumafuna maudindo ine zoti tikangochikana for the sake of tingothandizana ineyo zimenezo ayi chifukwa cha chuma chathu sichikwenda bwino. Komanso kuchita restructure civil service panopo ndikunena Brian Maunduna alipo ochepa koma ma principal secretaries mpaka na 70 chapels kuti kodi onsewa ntchito yake imene akugwira ndi izi. So zimene ziti zauniki kuphatikiza aposo tine kuti kunkhani ya masewero tilaona kuti anzathu aku Football Association of Malawi komanso Netball Association of Malawi azakhala nawonso ndi mafunding aoka ncholinga choti tichili promote. Tizayesesa mizimu kupereka ndalama kuma constituencies kuchita develop achinyamata kuli kumaiko anzathu muno mu Africa komanso kumaiko akunja amene akuchita export ma skills anyamata amipira ku Northern Africa konseku go to Ghana, go to Nigeria anakhazikitsa tima academy kuma rural areas cholinga choti achita identify talent. Mukapita kumaiko ngati aku Ethiopia kuthamanga ndi ma skills ena amene akupanga anthu ndalama kupanga ndalama koma kumalawi kuno tosiya tikuzilepera chifukwa chonena kuti titi ku anthu maboma amusi anthu sakumakhulupirira kunena kuti kuchita invest ma skills achinyamata zitakuwathandizira achinyamata kuti ayime paokha. So ife chipani cha DPP tiokonzekera kwambiri kubwera zinthu zabwino zochita promote anyamata zoona ntchito zizapezeka ndithu munjira zosiyana-siyana koma nkhani yayikulu ndiyoti achinyamatawo athe kuziyimira paokha akhale mabwana a moyo wawo. Tichita break pang'ono timvera nyimbo koma ndimafuna kuti tikamabwerera funso limene muyankhe ndila kuti
IMCP ama kunenani kunena kuti candidate wanu ndi wamkulu. Ndimafuna kuti nkhani imene sitingaithawe inu ndinu secretary general wa chipani cha DPP. Muwayankha chani imene amayibweretsa imeneyi kwambiri. Ndatokoza kwambiri. Koma musana yankhe timvereka nyimbo Lucius Banda adaimba nyimbo iyi limodzi ndi mzimayi wina wa ku South Africa ku Rhoda J akuti nthawi. Standing shoulder to shoulder with Rhoda J. Rhoda J on the mic. Taking us now to exactly 5 minutes to the hour. This is Mulimba. We are honored to have the Honorable Peter Mukito, Secretary General wa chipani cha DPP. I programu inja mapigi. Programu ya mapigi. Hizi yankulani mapigi nzibani. Honorable Mukito. Ndilipo. Tiyankuleni. Zonali ngawa zimene ali nazo anzatu chipani cha Mabongo Party akuti ife candidate wathu Professor Arthur Peter Mutharika ndi wachikulire. Ineyo ndinene kuti mwambi ujamanena akuti zina ukaona kamba angamwala. Chifukwa sinaonepo kuti anthu mukupita kukamenyana ndiye ndikuyamba kumasankha. Kuti ayi amene mwanitumizira iye amene akoneka kuti ndoche pathupi ndifuna mundipeze wakulu thupi izimene sinazionepo. Iwo ngati akuona kuti ife wathu ngwachikulire ndiye abwere kuti tikapikisane. So nkhani itu ndiyopikisana kuti anthu asankhaye. Komanso anthu asamayiwale kuti chipani cha kuti mtengo waukulu ndi umene umasunga chani ndi umene umasunga moto. Anyamatayo ndiyeda wapasa nthawi kuyambira 2020 kuzafika pano achitani chimene achita palibe chimene achita. Ndipo ndifukwa chake tikunena kuti ifeyo achipani cha DPP ku convention titakhala pansi amene tinamuona kuti amalawi ngofunikira kuti atizize kuwatumikira mlenga amene special Professor Arthur Peter Mutharika. So ife watu candidate watu ndamene asatipangire wawo yangombweresa koma kuti anthu okha akasankhe kuti asakhandani. Chabwino nkhani ya azimayi adzakhala otetezedwa bwanji? How secure are women in the agenda ya DPP ngati amalawi atakusankhani kuti mulowenso mboma pa 16 pano? Amayi mudzateteza bwanji? The Honorable Mukito.
azimayi onse tikusimikizireni kuti chipani cha DPP mmadziwa nthawi zonse kuti chimakukonderana azimayi, kuwikani mipando, kukutumani zinchito zosiyana-siyana ngakhale mu chipanimu chimakukonderana azimayi. Ndipo Professor Arthur Peter Mutharika amene anakhalapo champion wa He for She akubweranso pa 16 pano. Ndipo azimayi muyembekezere kuyikidwa mipando yosiyana-siyana. Ndipo ndi khumbo la chipani cha DPP komanso mofotokozedwa ndi Professor Arthur Peter Mutharika kuti irani ya 50-50 tisamangoyika mbapa mapoka ayi, anthu ayankhula atopa nayo. Ndipo Brian ndikusimikizire kwambiri kunena kuti even makampani mu anthu akabale ntchito chikhulupiriro chambiri masiku ano chikumakhala kwambiri kwa azimayi kwayika m'mipando. Ndipo chionera kuti ife azimayi fe azibambofe ukamberembere ukhanga tikumatichulukirako kwambiri. So ndiwasimikizire azimayi onse kuti chipani cha DPP chizapitiriza kukutetezani nthawi zonse komanso kukuyang'anirani pokutumani mu ntchito zosiyana-siyana za muchipani komanso kukusankhani maudindo osiyana-siyana kuphatikizapo ma cabinet positions. Professor Arthur Peter Mutharika amakukonda na azimayi a dziko lino wa Malawi. Zikoma kwambiri. 099-847-5904 ngati mukufuna kuthirirapo mulomo pa nkhani imene tikukamba panoyi. This is Times Radio. Hello. Hello, Brian Mafera bwa. Ndaswera ka inu. Ndaswera. Tikudziweni. Amosolini kumpala kumulaji. Ndili ndi Secretary General Mukhito apatseni moni. Abwana Mukhito Mafera bwa. Ileta chimwene ndaswera bwino ka inu mwaswera bwanji? Ndaswera bwino ndithu. Ndathokoza. Zikoma kwambiri abwana. Tiyankhule na Mussolini tilibe nthawi yokwanira. Chabwino inetu Mukhito langa ndifunso. Ife anthu akumulanje kuno timadalira ulimi wa kumunda ngati za chimanga komanso na ndolo. Mukazawi na boma ngoti DPP kazabwera mboma chipandi kuti izabwerera sindikukayika. Simukayika Mussolini? Abulaye sindikukayika. Inetu ni manena chinthu chimene chikuchitika chili pa ground. DPP bwerera mboma? DPP Abulaye ni DPP kubwerera. Pamene DPP ikubwerera mboma kumbali ya ife alimi azazing'ono mutatiganira bwanji paife timadalira ngati nandolo kugulisa nandolo komanso chimanga ukapeza kena kake sindikugulisa monga ife kuno kumulanje tilibe ulimi umene umatithandiza ngati mwina azathu achigawo chapakati. Azathu achigawo chapakati chamadalira fodya pamene ife fodya kuno sitilima. Leno mutatithandiza bwanji chifukwa ngakhale fertilizer amati energy amati ati fertilizer ati kusa 4,900 chakuti koma zimene zalephereka komanso tizadya katatu pa siku. Kudya katatu kuja kwalephereka tikudya kamosi kapena sosadya komwe. Mutatithandiza bwanji Mukhito bwana Mukhito chifati kuziwa kuti inu tili limodzi. Mussolini. Abulaye. Inu mukhala ngati muyankhula zithemba kuti DPP bwereranso. Ndipo Abulaye ndipo ndikunenesa pasi pa mtima kuti DPP ilamulira. Ndipo sindikukayika. Fuka kudya katatu kuya kwalephereka. Ndiye Amalawi azindikira kuti chitsime chokuya chimaoneka chikapwera eti. Taeserapo anyamata mmene akunena Mukhito talepera atipasa mavuto. Ndiye mwina tibwerere konkuja kokalamba kumanenedwa kuja ndi amene angatithandize mwina angatiphule pa mavuto Abulaye. Ndikuthokozeni Mussolini kuti mudapeza mpata wotimbira akuyankhana Secretary General. Ndakunyadani kwa basi. Honorable Secretary General, over to you. Zikoma kwambiri ndathokoza Brian. Zonadi alimi asadandaule amene amalima mbewu zawo zosiyana-siyana kandi chimanga kandi nandolo. Ifeyo chipani cha DPP tiokonzeka kuti tikabwerera mboma adimaki ibwererenso izikagwira ntchito zomwe zimagwira kale. Chifukwa mugwirizana nane Amalawi nonse kumene muli kuti panopo adimaki ili mapepala. Pano mukumva kuti kufuna yambe izigula golide akuti izigula chani. Now Amalawi pamene ankakhazikitsa adimaki cholinga chake sichinali chimenecho ayi. Cholinga chake chinali chonena kuti alimi amene akulima mbewu zosiyana-siyana madera osiyana-siyana adimaki ikasikire izikagula komweko. Ndi cholinga choti adimaki yo ipeze ma market kunja kwa dziko. Ndiye cholinga cheni chimene anakhazikitsira adimaki.
ndipo tikusimikizireni ino Malawi kuti Adimag ichatibwezeranso kuti kudera kumamidzi kuja kumene mapezeka Adimag ikafike ikagule mbewu zonse zofunikira komanso iwo Adimag akhazikise apeze misika kunja kuti katundu amene tikugula ingati nandolo pano ndikunena pano ambiri alimi amene akuchita mabizinesi awo ogula ka mbewu zosiyanasiyana alandira maoda osiyanasiyana anandolo kuchoka ku Saudi Arabia komano chimene chikuchitika ndichonena kuti okhawo amene andi privileged information ndi amene akumapita kumakagula mbewu zija mochipa ndi kumagulisa modula anthu athu Amalawi athu sitikuwathandiza ndiye chipani cha DPP chizalimbikitsa makamaka ino anzathu kumiziko komanso kuti mukhale ndi structured kupanga ma association mabungwe tanu ting'ono kuti mbewu zimene mukulima kudera kwanuko anthu athe kumazipeza ndi kupita kumakazigulisa pa mtengo wabwino kuti nanunso mumve kukoma komanso kuti mabanja anu atukuke. Izi ni ntchito zimene tizachite ife ngati achipani cha DPP. Chimanga chanu Adimag izagula chonse. Mukukumbukira inu kunena kuti achipani cha DPP anamanga nkhokwe za chimanga kuluchenza anamanga nkhokwe kumangochi tinamanga nkhokwe kuzuzu tinamanga nkhokwe lero nkhokwe zimene zakuti mupitemo mulibemo chilichonse mwina maposo angozungulira kusowa chakudya kukanika kuti tikanasunga chimanga chimene chija ndiyeti kuti aini wake amene amadziwa kusamala zakudya ndi achipani cha DPP ndipo pa 16 pano amene muli ndi nkhawa amene muli ndi zolima zosiyanasiyana tikunena kuti kumbukirani pa 16 ukavotera chipani cha DPP komanso Professor Sapita Mutharika. Nkhani ya anthu amene ali ndi maulumale Malawians with disabilities mwapatsa chiyembekezo chotani mu boma la DPP? Brian anzatu amene ali ndi maulumali osiyanasiyana tikutsimikizireni kuti zina zitikukamba chabe koma ngakhale constitution yathu ya ife achipani cha DPP zilimo kale zimene timalimbikitsa kwambiri kugwira ntchito ndi anthu aulumali ngakhale anzatu achilibino. Mukonzekere ndithu kuti pamene profesa akulowa mboma pa 16 pano mwayi uzaperekedwa kwa wina aliyense amene ali ndi zomuyenereza china chilichonse chochitika mu dziko muno. Simuzasankhidwa pa china chilichonse ndipo muzalandira ma special favors. Pene ndikunena pano tikupanga ma primaries madera osiyanasiyana mafii athu amene tinapereka kwa wina aliyense azibambo azimayi komanso anzathu aulumali tinawayika nawonso pomverera ozindikira mavuto osiyanasiyana amene amakumana nawo. So it's achipani cha DPP ife nthawi zonse we are caring for you abale athu tizakusamalirani zakuyang'anirani zakuonerani mavuto anu osiyanasiyana kwanzatu achikungu masukulu awo osiyanasiyana tizawachita provide zinthu zofunikira zonse mabrero chilichonse chimene chofunikira cholinga choti umoyo wawo nawonso utukuke asakhale anthu oti akungovutika olira nthawi zonse. Tikutsimikizireni zimene za Malawi komanso na Brian Brandon. Chabwino tichitanso break pang'ono tikabwerera nkhani ina imene yakula kwambiri pa masankho amenewa ndi political violence kugwebana kholingo sunganditere dzikwanje mpaka mfuti akuti zambophulika mfuti muwalongosolera mwatibwa ndati zovuta kwambiri yeah, so muwauzanje otsatira achipani cha DPP ndiye nanso amene akutimvera madzulo ano kuti tipange ndale zopanda ziwawa koma Lucius Banda adayimba nyimbo akuti chosadziwa.
Taking us now to exactly 7 minutes past the hour of 5 on this beautiful Thursday, the 22nd of May, in the year of our Lord 2025. Ndine Brian Banda, ndili the Honorable Peter Mukito, Secretary General wa chipani cha DP. Ndeni manena kuti osachita phuma iya. Osachita phuma. Tikulankhula ndi ma Secretary General. Lero ndi la DPP. Sabata yamawa tibweranso ndi chipani china. Ndi osachita phuma iya. Programu iyi. It's a sponsored program. Akutipatsira ndi a Oxfam, Warwick, komanso Center for Civil Society. Sia Times iya. Koma kumene kwatakhala ananena kuti koma Banda tikonzereni chinthuchi. Atakhala kumene ananena kuti Banda tagwirani chinthuchi. Ndiye phuma iyayi, phuma ayi. This is Times Radio. Hello? Bwana. Dzina lanu ndi kumene muli madzulo wanu. Ine sajika kuno kukasinje kuno kwaganya kuchewu kuno. Ayi chabwino kuli bwanji kwaganya kunchewu. Kuno kwabwino fumu. Apatseni moni Secretary General Peter Mukito. Munamba mwankhula nawo Mukito ngati? Ayi chibadile tibango. Apatseni lero tsiku lanu la mwayi. Lero tsiku lanu la mwayi apatseni moni ali pa line ipo. Muli bwanji bwana kubwa. Ine ndi bwino ka muli bwanji kwaganya kunchewu kumene. Kunisuko bwino bwana. Takunyadirani. Ine tikufuna kulimbikitsana liko basi. Hello, yankulani nditi. Mise nkhani kufuna kulimbikitsana mene tili kuno kwasinje kwathu kwaganya kunchewu kuno. Chabwino. Ndi maso anu akhale patsogolo ndithu. Kunena kuti lingati masera ankhona mbali ndikammenyamela ndinambolo ndakanokola amene kupeza kuti kungolola mmene mujamu lero ndi omwe munthu amene amatamenya zengeda amene omenyedwa chabwino angoni ndiye seti kumene kuti imene kwaganya uko kuchewu imene inde iti ya round 1 imene iti imene yakwaganya uko nanga si chimama chikanthankhonya amene chene ndikangomenya nalawulira mpaka 1 ndipo sakapanga iya ndipo kuja napa ambulance ikakheli padipo ikakheli pomwepo koma ufumu simalondelawulira paone mwe simateniso umadzapeza amene amachalenya kuja amene kunokoledwa amene mukavotera DPP chifukwa chiyani pa masankho amenewo afumu zambiri imene ndimangira DPP kwambiri wakisakamba zambiri kunele zambiri zimene zimatanzi mathuchitive zingambe zambiri chakuja kuti chakuja chimene amagwetsa ndi umwe mwino Yehova ndi zirusizewa jawa usogoli wa uja zimayindi amajani zimene ndi amba limodzi kuti usogoleri ukamaponda kuenda kutenda ambuye sizenda bwinotu nonse usogoli umene kuja kuambira kakumene kumwambako kumepita kumusimu amaponda kuyang'ana kunyikwa Yehova pasogolo zambiri sizichitika bwinotu pomwira mulungu pasogolo zambiri simene mungamachita kumbuyo kunoku zambiri zimachitika chani zimachitika bwino afumu. So candidate wanu mwampeza kale ndani professor kuno kwenshawu kuti mwati atapakitsa ndikwafusa pano pakasinje pano azabwera akhidwa abwereka amawa nkuja adzaone abwere kuno kwasinje kwathu ayi chabwino abwere pakasinje pakhoti apa azapakitseso kano kuno abwere chabwino tukapemphanso tikuti kwalire kwamba sola professor unosanamba abwera kuno yayi kama zebetsa bwanji kuti kuno kachibwe chathu chino kaya Mukito yes Banda akudandaula anthu akuti mupite nawo professor ukasinje uko amene loti tipita nawo kumeneko ndithu amene twasimikizire kuti professor kundi aliti kachibale kawo ndi anthu akunchewu kunde amene tiwabweretsa kuti mwazawo aone komanso adzakuyankhuleni ndipo tidzalandira ziwamo kwambiri ayi tikuthokozeni kunkosiru tidzapheraso mbewa tsiku mzeru tidzasunga mipeni ambewa bwera atizaipire chitupa zetu mipaliro ya mbewa mipaliro mipani ya mbewa mipani tiwazidapangire ndithu ayi chabwino tikuthokozeni kwaganya kuti mudatimbira ndinunso amene mwatitsekera bwaloli ambuye alimekezeke ndipo twendera mbere kalekale ni makandi kuimba simagwire kumalelolo ambuye wachikondi komanso lero ngasimwankhula da Mukito lero
ndipo ndadalisika bwanji. Zona. Ndikuthokozeni kwambiri. Thank you very much. Mukhito titathoka mbirana zonse madzulo ano. Mawu anu ndi otana, and I wanted you to comment on political violence. Zona Brian, mtenga wanga umene ndinganene kwambiri ndonena kuti pa Malawi poyamba kuti kukotedwa sukakamiza. Bwa mwina mavuto ambiri amabwera pamenepo kuti mwina timafuna kuti chipani chathu mwina aliyense azikonda chipani chathucho sizingatheke. Mmene anthu ufe tinasiyana nkhope ndofuna zathu ndi zilakolako zathu zimakhanso zosiyana. Imeji ndimene ndingathe kwauza Malawi. Komanso ndiwalimbikise kunena kuti titha kusiyana pa zonse koma chinthu chimodzi choti tikasindikire chonena kuti ndifa Malawi. Imene chinthu tisamayiwale. Uli ngati mpira zimatheka kuti bambo akusapota timu ina nawonso mayi akusapota timu ina ndi mmene zimakhalira. Ndete tizileke zikhale mmene zingakhalire. Kwa anzathu achipani anzanga achipani cha DPP ndikupempheni Profesa Arthur Mutharika ni munthu wodekha. Tonde tiyeni tengere chisanzo chake. Tikudziwa timachitidwa provoko pa zosiyana-siyana. Pali zambiri zimene takhati kuchitiridwa kumbowe kumponera uku zimene zichata tiyeni tiwasizisiye tisakhale ndi mtima oti tibwezere. Mmene tikupita kumasankho tiyeni ife tipitirize nthawi zonse kuchita promote chipani chathu. Tikupemphani nonse achipani cha DPP kumene muli kuti tiyeni tisunge bata ndi mtendere, chifukwa ife ndife achipani cha bata ndi mtendere. Titenge chisanzo mmene ndanena cha tate wathu Profesa Arthur Mutharika, komanso tizindikire kuti pa masankho ena aliwonse pamakhala mmodzi yekha wowina. Tikadzawina tiyeni tizasangalale molemekeza anzathu amene alephera. Isi nkhondo undi mpikisano. Sikoma kwambiri Brian. Ndikufuna ndikuyamikeni kwambiri inu Secretary General pokhala nafe almost an hour tsopano pa program yathu yapadera imeneyi pamene tikuyenda ulendo wa ku September 16. Mwatilemekeza kwambiri. I know you are a very busy man koma kukhala pa telefoni nthawi yonseyi and you have been very calm. Tikuthokozeni kwambiri pokhala nafe madzulo wanu. Ndathokoza kwambiri Brian, komanso ndithokoze kwambiri ndi staff yonse ya ku Times Radio. Zikomo. Ayi, pamene ponso ndiye pamapeto a program yathu yoyamba sabata ino. Idzibwera imeneyi lachinayi lililonse from 4 o'clock. Ndipo ndimafuna ndinene kuti program imeneyi akutipatsira ndi Oxfam, Warwick, komanso Center for Civil Society Strengthening. Ndiye lero timapanga za DPP. Sabata mawa tibweranso ndi chipani china ngakhalenso nyimbo zidzakhala za chipani chimenecho. Osadankhawa. Nine Brian Banda, malomwa ife tonse kuno ku Blantyre. Tikusireni nyimbo ya Sendera Sisters. Akuti Abe Chaloya.